ADC haphango Tipra Motha kwplai wngwi haphango achukmani yagulo twrwk twrwk juda juda bodol BJP, IPFT, TPF, yaksi bodol, Congress bodol, omo hai khe juda juda bodol yakarwi Tiprasarokbo twrwk twrwk thansani mario phaiwi Bubagrani Tipra Mothani bana romphai tonglaio. Omo hai kheno tini haino hai Ujan Goniamara ADC village Gomon Thakur kamio IPFT bodol yakarwi Tipra Mothani bana romphaikha khung nwisi nukhungni khorok basi bwrwi voter rok. Bini pore chwng hai hai koboknai Central Committee ni Secretary Borom Gwnang Khatung Debbarma. Bini pore chwng hai hai koboknai Central Committee ni Secretary Borom Gwnang Biswajit Koloi. Bini pore hai hai koboknai Central Committee ni Observer Borom Gwnang Manob. Bini pore koboknai Central Committee ni Borom Gwnang Suraj. Bini pore hai hai koboknai Central Committee ni member Borom Gwnang Dawarjong. Bini pore, bini pore Central Block Committee ni Working President Borom Gwnang Manik. Bini pore chwng hai hai koboknai Takarjala Jampuijala TWF ni Block Committee ni President jwk Borom Gwnang jwk Sobita. Bini pore hai hai koboknai Takarjala Jampuijala Secretary Biraja Debbarma. Bini pore Takarjala Sub-Zonal ni Chairman. Political party ni tini oro bana romna hwnwi phainai rokno, takhuk rokno ang kobokna muchungo. Norok yang bwskango phaidi, ang bumung nongni masa masa khe ang call khainai. Sobita Debbarma, phaidi yang bwskango, bukhuk Sobita. Please. Amara ADC Village Committee ni 3 nong ward ni aoimung pandao, Tipra Motha ni aoimung pandao, dal bidal political party ni 20 poribar ni 54 voter tini Tipra Motha ni bana rom phaikha. Borok Bubagrani thansa mothano hamjagwi, ideology no hamjagwi, adorsho no hamjagwi, borok khe tamni kajak tongnai ba, borok bo haino thansa mothao himna muchungwi borok tini join wngwi phaikha. Norok swngwi mano borok tamni bagwi hamjagwi phaikha, samno naharwi phaikha, tamni buktwi nuhurwi bai borok tini oro hamjagwi phaikha. Abo norok swngwi nai mano. Borok oro 20 poribar ni ang bumung bo sai khna rwkha oro, jotoni bumung no. Khoroksa khoroksa khe ang bumung read out khaikha, borok abo 54 voter, tini 20 poribar, tini Tipra Motha thansa mothao phai hapaijak. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live!